gimme. Where's the music, dog? Oh, ba't may nandun? Ew. Ano yan? Sige kayo soft drinks. Di na ako nagsa-soft drinks, bro. Wow. Wow. Healthy. Paparapapa! I'm loving it! Kayo magsagot. Ano? I'm loving it! Ay! Paparapapa! I'm loving it, no? Di mag-good! Okay na po pala. Thank you po. Thank you. Thank you! Ano ba? I'm loving it mo din. Hindi! Wala! Di nyo makuha kapag mali. Wala! Ay, Paparapapa! Gusto ko to. Bro, wala! Love ko to! Love ko to. Ulit. Love ko to. Paparapapa! Love ko to. Dapat tama to, no? Paparapapa! Love ko to. Wala! Okay. Wala! Paparapapa! Love ko to. Uy, price ko yun. Make it make sense. Loving ko to. Ano? I'm loving it. Be fun. Ba? Malay ko ba? Pocket the Big Mac. Kaya pa na. Thank you for the treat, Ate Reyna. Thank you! Thank you. Thank you sa Paparapapa! Salamat sa... Love ko to! Love ko to. Bawi ka. Lord man, boy. Dali, apas na mo! Magna, lasyon. Tapos lumapas talaga pa. Kasi gumapas talaga. Hindi tagalasyon. Suba. Init, bro? Kasi kinantasan. Oh, shit. Init ah. Thank you for it, sir. Grabe yan! Grabe yan! Bro! Ginaw. Ngayon na ba kayo? Sabay na lang? Ako pa eh. I-under ko nung baka mo. Yan ang ay, wag na. Di na tayo pwede mag-live kasi mag-drive na si Kuya. Okay, let's go. Bye guys. Huh? Baka ma-restrict na naman. I've learned.